Kör astından baş köterdi millet, Qartlardan yaşlarğa bir vasiyet, Asla hor baqmañız ana yerge, Asabalıqtır bu yurt sizlerge, degen satırlarını şairimiz Seyran Suleyman ana Vatanımızğa, milletimizge bağışlay. Selâm aleyküm, ürmetli telesercilerimiz! Bugün Tarih izleri programması Aqqayağa yaqın yerleşken Zuya qasabası aqqında tarif etecek. Zuya, şeer şeklindeki qasaba, Qırımnıñ dülber manzaralı yerinde, Aqmescit ve Qarasuvbazarnıñ ortasında yerleşe. Şu qasabadan Zuya özeni aqa. Qomşu köyleri Balanovo, Muşaş yani Vişnövoye, Barabanovo, Petrovo, Kentoğay yani Litvinenkovo ve Töbenköy yani Ukrainskoye köyleridir. Zuya qasabanıñ peyda oluvı aqqında bir qaç fikir yürsetile. Qasaba adınen Büyük Hanlıq deviriniñ tarihı de bağlıdır. Zuya sözü yunan tilinden yaşayış kibi tercime etile. Amma bundan ğayrı da bir fikir bar. O ise efsanenen bağlıdır. Bir vaqıtları mında bir han yaşağan. Onıñ hasta olğan ömür arqadaşını Ezuyeni Bağçasaraydan Kefege alıp kete ekenler. Amma taqdir böyle aylandı ki, Ezuye özenniñ yalısında vefat ete. Ondan soñ şu özenge Zuya adı berile. Vaqıt kettikçe, özen yalısında yerleşken köyni de Zuya dep adlandıralar. Zuyağa keldik. 77 senesi, bek çoq qıyınlıqlar kördik. Ne dayın deyim sizge, sekiz yıl yazılmayıp oturdıq, dört bala, epimiz evde oturdıq. Sağ olsun soy-sop yardım ettiler. Ana, bugünki küngece mında yaşaymız, şükür Allahqa, bek yahşı. Zuyanı begenemiz, balalar da begene. Ana, o vaqıtta kelgende on beş, on eki yaşında balalar ediler, endi torunları bar. Şükür Allahqa. Men Taşkentten 71-de çıqtım. Mında 77-nci yılı keldim Ciyege. Mına bu yerde 77-nci yıldan beri yaşayman, şu evde. 46-yedi yıl o yaqta ömür keçti, Novoalekseyevkada. Anda barğan edik, kelgenimiz vaqıt. Evni men Novoalekseyevkada evni sattım. Parasını aldım. Ekinci künü bir yaqqa çıqtıq, özüm maşinam bar edi, maşinanen. Aqmescitte tataları yaşay edi. Doğru olarğa keldim. Ufaq qızçıqnı alıp keldim. Şimdi endi elli, ellini keçken yaşı. Soñ bir, bir 101 dane terekem bar edi. Otegovnıy terekeni. Evniñ töpesine qapattım. Taşkentte tükândan alğaydım. Qırımğa ketsem ev quracağım. O terekeden 20 tereke alıp kelgen edim mında, bacağa. Onıñ eline taşladım. Esur köşege men dep qattı qoyğanman. Öyle köçük ya anav ufaq qızım anav künleri ayta, Qırımğa köçeceğimiz dediñ dey. E, köçtik şükür dey. Şükür Allağa köçtik. Aqmescitten çıqtım özüm, bir özüm. Gruşevkada qaynağam yaşay edi. Bir qoranta edi daa. O Pskentten köçip kelgen edi. Men de Gruşevkağa köçecek edim. Qalim öyle edi. Kelem, Gruşevkağa ketem, koroçe, özüm planım. A Dubkige kelgende Alla emir etti. Kir mına köyge, Gruşevkada ne bar saña? dedi. Mıslенно. Burdım kirdim. Kirdim, ana şunda moykalar bar, ana, zeyiçe. O Maykaarağa yeter-yetmez bir stavka kele. O yaqta, Özgedem yaqa. Saqtarıp qaldım, maşinanıñ camını tüşürip daa tüşmedim. O stavkadan soradım, Satlıq evi barmı mında, yoqmı, bilmeysiñ, dedi. Bu evniñ adresini berdi maña. Qayttım, keldim. Beş-on daqqadan hazaykası keldi, öyle program. Mına şaytip aldım bu evni. Qasabanı er taraftan çeşit qobalar sarıp alğan. Qaysı tarafqa nazar taşlasañ, er taraf acayiptir. Bu yerniñ sakinleri yaşağan yerni sevip, Er vaqıt onı qorçalamağa tırışalar. Evelleri köy kiçik edi, mında tek beş qırımtatar qorantası yaşağan. Sürgünlik vaqtında bu qorantalarnı da öz evlerinden quvıp, başqa yerlerge alıp kettiler. Qaramanımız Edem bey bu künlerni er vaqıt hatırlay. Gece saat dörtte şteklerimi avlettirip çıqardılar balam. Köyniñ sırtına neni, maşinalarnı tizgen ediler aqşamdan kelip, kündüz künü polutorka zis-pyatlarnı soldatlar Köy içe yürdiler, er yer, er bir yerni baqtılar, gece saat dörtte keldi, turıp bir beş daqqa. Ofitser bir soldatnen evge kirdi, bir soldat qapıda qaldı. Ştekler zarâjenıy, na blizkiy boy, ayt etseñ çarçacaqlar. Avlâna biz yedi bala, ana-baba çıqtıq evden. Ağam nemseler Germaniyağa alıp ketkenler. Av. Faşistlerniñ domuzlarını baqmağa. Bütün armiya alğanlar olarnıñ, anda qırqlıqları qalğan eken Germaniyada. Domuzlarını baqalmay ekenler. Bizim qızlarnı yaşları alıp kettiler Germaniyağa. Mından Qırımdan. Ha şaytip yüklediler Kezlevge. Kezlevge alıp bardılar, anda vagonlar azır. Köterip attılar, qapattılar, şonen mına a bu köyge alıp bardılar. Ta Fergananıñ derenyasına. Anda qor oldıq, başladıq ölmege, aç, zebil. Bir meşerpe suv içmege bir filcanımız yoq edi, bir şeyimiz yoq, bir qaşığımız yoq, bir sernik yoq ateş yaqmağa, bir şey yoq edi, bir şey yoq. Yedi bala, ana-baba. Ağamız o vaqıt endi armiya, bular nemseler qaçıp başladı, bular quvalap başladı. Ağamız yaş edi, bizim ağa, men ağam. Onı sonra armiya pekitkenler, qoluna vintovka bergenler, dogonyay nemtsi, ubivay. O tap ellinci yılı qaytıp keldi, ağam, Taşkentke. Bugünki künge qasabada sürgünlikke bağışlanğan bir qaç abide bar. Yerli sakinler bu abidelerni saqlap, öz tarihını da hatırlaylar. Zuya qasabasınıñ merkezinde park yapılğan vaqıtta, köylüler anda birinciden eki abideni qoymağa istediler. Bu abideler qırımtatar halqnıñ ulu oğullarına bağışlanğan. Birinci abide Seydali Kurtseitovge bağışlanıp tiklengen. O, 1924 senesi Zuya qasabasınıñ Temençi köyünde dünyağa kele. Cenk vaqtında onı Zuya ormanında faşistler öldüre. Ekinci abide ise Sovetler Birliginiñ qaramanı Seytnafe Seytveliyevge bağışlanğan. O, 1919 senesi Zuya qasabasına yaqın yerleşken Tav Qıpçaq köyünde dünyağa kele. Böyle qaramanlarını biz unutmamaq kerekmiz. Bu insanlar öz Vatanı içün özüni acımayıp cenkleşkenler. Bugünde-bugün Zuya halqı temel yaşap kitmekte. Ebet, daa ögümizde vazifeler çoq, işler, işlerimizni biz devam etemiz. Daa mına tarihiy adları. qoymaq, qaytarmaq, bu meseleni çezmek kerek. Ebet, bu meselede, men bellesem, ükümet başında çalışqan adamlara muracaatta olacamız. Bir vaqıtları tabiat qasabanıñ sakinlerini acımay edi. Qasabanıñ topraqları er vaqıt bereketsiz oldı, şunıñ içün bir şey ösmedi. Evel-ezelden Qırım tatar halqı topraqnen, yani ziraatçılıqnen oğraşa edi. Er qoranta Qırımğa köçip kelgen vaqıtta evnen beraber topraq da saylağan. Qarasuvbazar şeeriniñ tabiatı sürgünlikten evel başqa edi. Ava suvuq edi, qışlar qarlı, yaz vaqıtta ise sıcaq olmağan. Amma yıllarnen tabiat deñişti. Qışnıñ avası cıllı qarsız, yaz ise pek sıcaq olğan. Zuya qasabasınıñ sakinleri tabiatnıñ deñişmesine baqmadan çeşit ösümliklerni östüre. 30 dane terek alıp kelip saçtım. Aşlama. Novoalekseyevkadan. Çuvalğa toldurdım, eki yıllıq soyları bar edi, şu balabanca soyları. Soñ bir yıllıq soyları. Balaban çuvalnı alayım, mınavday oldı. Poyezdden kelip tüştüm, qazaqlar baqıp küleler. Dядьке, кому что надо, ему şirinke надо, везет şirinke dep. Olar alıp kelip 30 terek, 35 tane olmuş kerek, 30 tane berdiler. Mında saçtım. Ana olarnı uqaruv ettik. Östi, kirez östi, pişti, cıydıq. Taşıp sattım Tulağa. Bir ay taşıdım. On beş kün o yaqa bu yaqa, on beş kün o yaqa, on beş kün bu yaqa. Pomidor vaqıtta mot edi, gül. Kemi edi, çetler qapalı edi Sovet ükümetinen. Men gladiolus asradım, tülpan asradım başta da. Soñ gladiolus asradım. Soñ gvozdikke avuştım. Gvozdik asradım. Yahşı qazandıq, yahşı qazandıq, yahşı yaşadıq. Resmiy olaraq qasaba Qırım Rusiye imperiyasına qoşulğan soñ öz yaşayışını başladı. Aytalar ki, bu yerge sabıq askerlerni köçüre ediler. Köylüler ziraatçılıqnen oğraşıp, ayvanlarnı baqa ediler. Amma episi bir fuqare yaşağanlar. Köylülerniñ çoqusı cail olıp, ne oqumağa, ne de yazmağa bilgenler. Zuya qasabasına ve oña yaqın köylerge hızmet etken bir hastahane olğan. Anda bir ekim ve emşire çalışqan eken. Bütün vaziyetni sovet akimiyeti deñiştirdi. Daa cenkten evel mında yol, süt zavodı, mektep ve kitaphane peyda ola. Cenkten soñ yüzümcilik ve bağçacılıq inkişaf etmege başlay. Bundan da ğayrı, Zuya qasabasında efir yağlarını işlep çıqarğan müessise işke tüşürile. SSR mirasınıñ sayesinde Zuya qasabası em o vaqıtları, em şimdi de ayaqta yahşı tura. Şimdi mında eki mektep, hastahane çalışa ve qolaylıqnen Aqmescit şeerine kelmek mümkün, çünki avtobuslar bu yönelişte yahşı qatnay. O vaqıtta gül yahşı kite edi. Beş kapik qazanayım dep, starаться ete ediñ. Ne, ne vıgodno, onı yapa ediñ azbarıñda. Mına o aşhananıñ artı qaç terek, doquz terek ne çereşnıy bar edi. Ana olarnı baqıp, asrap, başqa şey, bir de çiçek vıgodnıy edi, teplitsada çiçek. Zuya qasabasından deñizge çıqış olmasa da, bu balaban olmağan köyniñ çoq diqqatqa lâyıq yerleri bar. Olar em Zuyanıñ özünde, em de oña yaqın yerlerde yerleşe. Böyle yerlerden biri Qırım tatarlarınıñ medeniy-etnografik merkezidir. Zuya. Eski Qırımnıñ bir parçası demek mümkün. Merkezniñ içinde qırımtatar eviniñ turmuşı taqdim etile, kiçik setler, gügümler. Bundan da ğayrı, ananeviy qırımtatar urbasınıñ elementleri numayış etilgen. Meselâ, marama, quşaq, bu episini qasaba sakini Memet ağa yavaş-yavaş toplap, şu merkezni teşkil etti. Bu yerge kirgeninen er kes milliy müitke dala. Bu qırımtatar merkezi Zuya qasabasında. Bunı tarihı başlanğan edi uzaq ya da yaqın dep aytayıq, 2003-4 seneleri. Biz areket yapıp, bu eski mektep binası edi, yıqılğan edi, eşilgen edi, duvarları, töpesi, damı aqa edi. Ve muracaat etip rayon şurasına çıqıp, biz mına bunı, odanı alğan edik, qırımtatar kültür merkezi yapmaq içün, tiklemek içün. Ve mında yıllar boyunca topladıq eksponatlar, malümatlar, mında Rustem ağa Eminovıñ deportatsiya aqqında resimleri bar, mında tarihiy eksponatlar bar. Eski camiler, misal, bizim qaramanlar aqqında, Amet-Han Sultan aqqında albom, Seyit Nafe Seytveliyev. Qırım'ın tarihı boyunca mına Qırqaizler çoq uzaqta degil albom toplanğan. Ve Qırım'ın bazı eski Eski köyleri, eski camileri toplanğan albomlar bar. Malümatlar aqqında aytacaq olsaq, mında yıllarnen bu toplandı. Mına bugün siz köresiz, bunıñ etrafında bütün, bütün er bir resim, er bir kartina, er bir eksponat bu bütün bizim halqımıznıñ tarihınen bağlı. Mında biz balaçıqlarımıznı toplayıq, mektep talebeleri kele. Hatıra aqşamları keçirile. Bizim belli adamlardan Rustem ağa Eminov musafirlikte oldı, Qırımtatar müzeyiniñ hadimleri Şefiqa Abduramanova ve ilâhre. Belli adamlar, cemaat adamları bizde musafirlikte ola bileler. Amma merkezniñ esas eksponatlarını köylüler bağışlağan eski köyler teşkil etmekte. Böyle şeylerden biri öz saiplerinen beraber sürgünlikke oğrağan ve yıllar keçtikçe Qırımğa qaytıp kelgen tikiş maşinasıdır. Mına, misal, ögüñizde tura Zinger maşinkası. Bu Zinger maşinka 1915 senesi alâ daa çalışa. Bu Şefiqa bitayım, o yaş qız olıp, vagona mingende o qadar seve edi tikmege, bu tikiş masnasını vagona ala. Vagonda bu tikiş masnası eki qorandanı açlıqtan qurtara. Özbekistanda özbeklere tapçkalar, halatlar tikip, üle etip canlarını qurtardılar. Mına o qaytıp keldi mında, mına şunı bu eksponat mına bizim Qırımtatar merkezinde. Bu qasabanıñ sakinleri dinge sarınıp, er kün Allah evine kelip keteler. Zuya qasabasınıñ camisi 1990-ncı senesi qurulğan. Onı ananeviy üslüpte yapqan ediler. Em cuma künü bu cami musulmanlarnı cuma namazına bekley. Zuya, bu eski Qırım'ın eski köylerinen biri. Zuya, Zevaye eski türk tillerinen onı tercime etecek olsaq, bu cennet çölleri dep aytıla, Rayskaya dolina, Zevaye. Bu öyle bir etimologiya, öyle añlatması bar bu Zuya, Zuye adınıñ. Çünki adlar bilesiz, anda bir arif qoşulsa, bir şey deñişse, adı, manası çevirile bile. Ne diycem, bu eski köylerden biri, mına bu yerde çoq uzaqta degil, beş kilometr bu yerden Qırqazizler. Bu birinci İslâmiyet dini nas mında kelgende, din adamlarını sıqa ediler, oları cezalay ediler. Qırqazizler degeni, o 40 adam din yolunda özleriniñ canlarını qurban ettiler. Yerli sakinler camige qatnap, daa bir aziz yerni unutmaylar. Bu, 40 Aziz qobasıdır. Er aynıñ soñunda aqaylar toplanıp, tamam o yerge köterileler. Er köy sakini bu yerge köterilip, dua oquy. Mına biz keldik Qırım'ın çoq azizleriniñ bir azizlerine, 40 Azizler, bu yer, bu eski tatar köyüniñ etrafında. Kentoğay köyüniñ etrafında bu azizler, qırqayızler yerleşken. Mında bu tarihiy esaslanğanda doquz, onuncı asırlerniñ ortasında bu yerde din yolunda canlarını bergen qurbanlar oldı. Bu 40 adam din yollarında oları sıqıntılar körgenler ve bu qobada saqlanğanlar. Bu yerde oları tapıp, bu yerde oları cezalaylar. Mına bu azizler tarihten çoq yerlerde añıla. Bu yerlerde eski zamanlarda, 90 seneleri bizni halq qaytqanda bu etrafta bayramlar keçe edi, qurban bayramları keçe edi ve ilâhre. Mına bu yerden a bu aşağıdaki çölde eski cami bar edi. Eski cami bu eski qart adamlar aytqanına köre 67 senesi daa tura edi. 67, 68-de u camini yıqtılar. U caminiñ etrafı bağça edi, quyu bar edi. U camiden doğru Qırqazilere mında yol tüşe edi. Bu cenk vaqtine bu qoba ziyadece edi, bolca kence edi. Mında bomba tüşe. Bomba tüşip, bu qoba, ebet, eksildi. Mına halq qaytqan soñ, mına mında kelip Alla yoluna dualar eteler. Endi aytqanımıza, bilgenimize köre, bu tarihnen bağlı. Mına bizler de mında kelip Alla yoluna dua etemiz. Bu yerler pek dülber yerlerdir. Zuya qasabası qırımtatar urf-adetlerini, tarihını saqlay. Bu yerler tek avasınen, tabiatınen degil de, daa belli qırımtatar insanlarınen ğururlana. Tamam mında daima ana tilimizni qayğırıp kelgen şairimiz Seyran Suleyman yaşay. Aziz Vatanımızğa, tekrarlanmaz Qırım yurtumızğa, cesur halqımızğa, tuvğan tilimizge bağışlap acayip eserler yaratıp, milliy edebiyatımızğa ve neşirlerimizge öz issesini qoşıp kelmekte. Zuya qasabası er vaqıt canlı yaşay edi. Ebet, devirler deñişe, cenkten evel bu ayrı Zuya rayonı edi, Zuya merkezi edi, rayon merkezi edi. Ve, ebette, bu yerde er vaqıt yaşayış canlı, inkişaf yollarında er vaqıt devamlı ola edi. Bugün de bugün mına biz köremiz, mında bayağı bizim halq yaşay, bütün eali olsa, Zuyada on biñ Zuya qasabasında yaşasa, onıñ 35 faizi qırımtatarlar. Zuya, Zuyanıñ özüni cemaatı bir yedi biñge bara. Mına mında çoq iş adamları bizim halqtan. Mına yol boyu körseñiz, mına çoqsa magazinler, şeyler, bütün iş adamları bizim halqtan. Qasabasınıñ tarihı pek meraqlı. Bu yerniñ tabiatı çoq sırlar saqlap kelmekte. Tarih izleri programması Qarasuvbazar rayonında yerleşken Zuya qasabası aqqında tarif etti. Eger de siz öz köyüñizniñ tarihınen paylaşmağa isteseñiz, bizge muracaat etip, telefon aça bilesiñiz.